No, güey, creo que ya no son familia, güey. ¿Cómo se llama aquella calle de arriba, güey? El Centenario, ¿no? Centenario. Famosísima Centenario aquí Ándale. presente. El pinche Zócalo. Al lado izquierdo puedes apreciar el Atoyac. Oh, de veras, el Lugares Atoyac, güey. turísticos tenemos aquí. Sí, es donde nos íbamos a chupar, güey. El famosísimo Ranos. ¿Dónde está el Vibrance? Oh, ahí arriba, ¿verdad? ¿Qué? ¿El Vibrance? ¿Es ese que está ahí? Oh. El Chelero Samuel. Oye, esta es la bola que bajan en Año Nuevo en Nueva York, ¿no? ¿Esa? No, güey. Sí, güey. ¿O qué es piñata? Es pura perra piñata, güey. No mames. Te creas la Casi bola, matamos güey. en New York, güey. Ok, de ahí donde está. Castel Rana. Oye, grítale a aquella vieja, güey, para que voltee por lo menos aquella que está allá sentada. Aquella güey. Está sentada allá en donde está en la pinche, ¿cómo se llama? Donde venden ropa ahí. Ahí me ven la entrada. Mames, estoy mirando ya. ¡Ey! Pendeja, no grita, Vaya a mirarnos. Somos tan chulos.